William Ruto nganyara ko ba kora etaro ya matuko atatokurwa sorogongorwa ko siasa nyara ko ba enekelia haba buata ni vensa melinga ni serikali ya Kenya Kwanza ere chimbero ko enekenya nyara ko ba gwikirania amagendra gatia nda mango mwancho moliga to kwali ganite ko ndi tanga tikatonyara to kwali ganite senchira yobenge Eskuru yetu yego sonya abantu muri betamono syllabus to cover as in time eribono division yabe nyingi Omukia bwa baorokia na kwa mono kwa irera okonekia machibwa mayase skuru y'abanyaruka ya magenao enekirio mwalimu wa monene nchinga kibatwara umuyega bwogo chengerana kwa ena nebye wogo cyase bari bakorete byasa matema form 4. Sisi kama municipality kuna kazi ambazo tumeanza kufanywa. Kazi ya kwanza ni our back street, tunataka zikuwe na tarmac, pia tuongezea street lights na high mast lights katika town yetu ya Keroka. Omo MCB wadi ya Rigoma Nyambega gisesa ko enekio gwikiraniwa wechira cia magendero hiryo kinie municipality ya Keroka. Tuko na milioni 300 ya kuhakikisha ya kwamba hawa watu waliokosa makao pia tunawapatia makao mapya. Omurai wense William Ruto ko enekia gochia gosira bali baborire no bomenyo kubwatikana no gwakwa no muchando bweto igo ase county ya Tana River. Ayamuna enda mango mwanchi umurire to kwa argania senchira ya bene tukumanya senchira ere yobo ikiranu ngendera gotonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital. Wetra YouTube Ndizi TV News ya website yetu ya www.ndizitv.net. Oria to kubwatira na sensemo imanyerero ni gakoro kwa leader Museri Triane Evelyn Osero. Nigo boigo sara momanya gena to kwa kwenda kinga chipicha manero gichago chira senchira yobo ikiranu ya ngoro kwa Josephat Hamisi. To kwa argania senchira ya bene tuchake emanye Jumatatu chinsesa subu kiranu korwase county ya Kisii ase abamenyi korwase kenyorokia metengero yutoka se wadi ya Kisii central bungenya ribari chache babire baweso kiaima baba weso kimambere na okorokorobekana asebukeria bakwe murunganiria ugo ichora kobo enki na boigo obutumeki bwa marwa tanjeri asenseme yinto bateiro nanigo kiaberege kubasaria abasabanke kinga kiye cheche nigo banyara ko bakogi keriege korwa kia omosao yomo unyata ko bagago tigerwa chingo machinga Kenya to kwa wikirana senga eyo yobonia amaro nigo banyale ko bakoboria serikali ye county ya Kisii anene kurwa visio mu county commissioner banyala ko bakora obonya byobotini na kweneke banyala ko bakora mochando oyo bobotumeki no boni wa marwa tancheri nigo batere no gokorwa kobo inkino botumeki wa marwa tancheri nigo boyokorabe kogokonya ase ogotanga obusare bw'ekingenjo gati yabo oboibi egatia ya namanke bunatokumanywa no muri Keito Mildred Momanyi. Nase ensemo ya metengero ewodi ya Kisii Central abu asaba menyi babuka no borobonge emambialero na gokora ukurubikana kulira umusubatyo yomo ure omwengi no monia amarwa atachiri ayasariri ekegoli egeke ayani gago chama ya musayo yomo gosaganwa aso mucho yubokonia maru obotukubo kera lero na gutigirwa chingo machintindi buna omuryoye agotoerera anon keronda ire ngaibwe eriogi ngaibwe bikuru ngaboli ngaye bikuru ebigo kura ko mwana nari twarenge nere ngamatebi gorango soke isko oibunga yibikuru ebiko kero mwana soka isko akaibwe bikura kanangeri minyoka gochangi wete mfurango gokura bono riringo minyoka ko rumu asendaire ngo ikaisiko nkaibwe bikura ngo chiko minyoka gochimate nkanyora asabo goiri arutire aramanyingoka abantu no baichire nche bono ngachaka gokura rio kana manyeti nanga nkikia nyare kanete aitire koruo mochio yo matiesi nyakwara na nyaboke abanyakenyoro aboni go bagosirie omuswatyo yomo aselita nyaboke uyokorengana na barwo oturubanirie abasaepi gwetera amarwayo muswatyo yu na iteto musigaririmo agatama akagenda aba muraba kabwatu bosa mwana ubaiteto musigana no muswatyo yu akaranga nyaro rende kiari randa akaira ne kenyoro anda ongana ne konia maru abana bazire iro abana banyure chinyasore ngoya no yani korumambi korubwaga kiete bakabwaira
uoyera na marugioka kurengana no musae uyu utigeretwe chingoma nigatebire buna nigo nyabuko uyu airerete eregusibwa emyaka 5 nomo ase enchara njetimbwati morembe nyumba igoro ya nyabuko utochandire umugako yo ngachandika n'abana agasibwe emyaka 6 igoro ya Matiasi nyakwara na maruaye nande maruaye atanya gotiga 16 ngabwatu ngasibwe chera ko muswati wina maruaye kira wanje basigara ngasibwe chera ntama inde maiti bingo sibere akamuswati yakatama ko bakagenda kira agenda ajakirina sitia kagenda kone maruaye ngamende ndi maruaye ya siri mugambe teko mugambe atatu mugambe nigo bono abanyakenyora abo asobwa mo babolie eserikali gwasonania na kubeka umuswati uyu byara naryo egesakukia kiokera boke na marua ayo asirigu kurwa ase ekenyoro ekyo yani twachandekire twakwereire mugondo igoro yo monto yomo igoro ya maru omonto nywa marua 40 olikerumia 4 ngigeko gero monto yomo agotochandaiga bono ngaito gochigakia serikali to igoro yo monto yomo orocha seke gori geito ngaito gochiboniga igoro yo monto serikali tokonya akitokonya serikali yenye mogo tokonya rero kama abantu bandi batira marwa nakibona haro bitigera konya marwa tokonya abantu basira rero gatoga nyombe yo konya re bintu bijira ropi gakitokonya nge serikali gaki amarwa asiri gupika ro nyombe mate ono dara ki serikali umuta kwere mata ali amurwa asiri ngolipotelia egetaseni kya Ndizi TV elitaliane Mildred Mumanyi Bimona muliki oito Mildred Mumanyi maboli na mange Evelyn gatia bombra bibwato kumucha na bali bakwanda asenke ikonywa marwa bali bakonya nande mbalia bakogora gose nabagambi bensamei Tokos kamoteme county ya Nyamira nigo umwe msiwe wodi yari gomanya mbega gisesa nyareko bagwesokia na kulia chirangana chikoba gwikirania egati yemeroberio ya magendre nyateko kulia bakikora bensemeyo echinga ki are koba gagokora e campaign ya maiga yo para etaro ya bene ochia somo chokero kaskwase achikoba kurototega ti ya magendro ayagende tasensemeyo okona chinga kiecho gisesa bayoni gabaga koene kiabuna nachie kwa gachachi para nabigo koene kiabuna ibiro byabere bikobekwa ase chipare echo anene chabe chikokonya se ogotinya uburendi mono chinga chabutko na kwabo onchurere ya chinga kinyororo cyo gwikirania obonchurere bwabo nigabaga koene kiabune serikali ya county ya Nyamira yabekire merobere mekiranu yogo chia koene kiabune municipality ya Keroka yabere kego kina erogokonya asoko kina wekerengo kiebange yo gusangirirwa koreta magendro imeye county ya Nyamira muliki oito Paul Kapokar na nyara koba wekirana asenseme ya Keroka na gutwarigana robotro kobati bune njira ya mujo gwikirana chira chiri aliretaba menye kurase wade yerigoma umwemsie kurwase egwade ga yerigoma mos Kenya mbega gisesa igachakire beno koroisi wa wechibara ekyo kiratkunyara kwa bachikoene kyabuna municipality yo muchokeroka nechikunyara kwa bagegwete kasobwango na boigo kubakonya bamenye kurasi nseme chiga. Sisi kama municipality kuna kazi ambazo tumeanza kufanywa. Kazi ya kwanza ni our back street, tunataka zikuwe na tarmac, pia tuongezea street lights na IMAS lights katika town yetu ya Keroka. Kwa sababu tukifikiria sisi kama Nyamira County na Keroka iko Nyamira, tunataka town yetu ikuwe kubwa kabisa. Na and then to expand a first phase tunatoa lami asako rukunga Kigogi lala salama mpaka Keroke Echiroime street ibere chikobe kwe lami. Na and then to bwate na make a proposal yo commenta ase elamira beku twe gochigari Westland society onchoke yonsi kukwana chinga kichoko nyaba omorobelyo jega bokoroisi kwa ebale jega eyera kunyara kababo igoge kobekwa ebirobo anene byo kumureka chinga kichabo tukoni go musikenya mbega agendera ko bagakwerera unanigo insiri buraibwa yabaratunyara kababo igo bakobaroisiria abangine chiro eyera kunyara kabage ko bakonya asobunchile bwabo
na magenderande buna akwerera po chibak tuchire Keroka ngobe kuchire lami mo contractor na on site. Tukimaliza mambo ya lami pia tumetengenezewa mama soko kidogo na tunaongeza ngine kubwa kwa sababu tunataka wa traders wasinyeshewe wanyoras wako rega siare are conducive. Na nengo mandatory we have around 3 public toilets within Keroka town. Ngo mandatory chinde ibere na nengo mandatory access ya mache asibara nyore. Hii project tumeifanya sisi kama county tukishirikiana na Kenya Informal Settlements Program 2 KISIP 2. ukwana niga ababolire bali bagachetase chibale chiga chigo chikunyara kwaba chigweta kunyara kwaba bakorusia amagachaja igaroro nenchire ya moyo kurwa chinga kichinyororo cyokora isiwa ku municipality ya Keroka na ndente bya bantu bari bete bon speton ya Keroka onde wensu agachite ase parere tsaveyanchi eta chikamake toko gosaba orusi structure kwa vegeta ase para. Na mimi nashukuru sana kwa sababu watu wetu wengi wametoa Mwelio ye nigagende kwa bahaga gwakira ngambi ya mwene serikali ye kaunti ya Nyamira nseboraibu yo mugavana we kaunti ya Nyamira woske Amos Kimomenya libo asoko bwatira na kweneke buna umucho igokero kano chikunyara kwa baga gukina eliyoko bakonya bamenye kurwase chinseme chiga. Ande ni mshukuru pia mugavana ito Amos Nyaribo because this development cannot be done ngomo MCA tariko bwatira na no mugavana ono mugavana ne department ya land somo waziri oboso no chief Gori wamekuwa kipaumbele sana asentuko bwatirana korrebinte via korekanire nanda so korengere development yetoni yeto ya Keroka na kuyebeka mtu ginko report rigetaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurugigase municipality ya Keroka imeye county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara Mia muno muriketo Polycarp Okara soroboti ururikirano kurwase county ya Nyamira tukwira nende wikase county ya Kisii nigo chiskuru aho chikandrete wachengera amachibwa mayane na yamatema manene kirasi 12 ose form 4 KCSE yo mwaka oeta wichi 2023 seritwera lero nigo eskuru ye Adventista yabanyaruka ya Magena Secondary yabagewe sokya na kwarigania omuyega omonene bwo chengera amachibwa yo muyego korekana ase esukuru eyo ase aboroki babo babete bagokorya byasa matemwayo baba kwewa ebyewa nakuganirwa amayachinga kebago cya kugenderia masomo ase chi university no moyego nyara ko bogikiranirwa amona babwatani aho kurwa ase sector yesemigati yabo umworokia omonene bwa skuru eyo Madam Scholastic oyo nyara ko bakwendekanga kama chibu ayama ya nyarite ko bagago cya kubwatirana na boroki na borokiwa aboigo abaikuri abanyarite ko bakwendekanga abanyara ko bakwenana ogo isanago so sira ogo ikirano go cyasa barukyo babo hikia negative barabugokora bya okwana chinga kiboga ikirana so moyego yonigo omMCB ward ya bomba baborabu Beatrice Kerubo abaga koboria abayibori kwenekia bunanko bagatabare abana babo asobore ndio byachinga ki abasiye kire chiskuru na kwendenga ase omutimuko muriki oitodi pona sanga nyara ko babikirana so moyego ina gutwara ina robotira kubati Omogoko nigo bwatainse ase skuru y'abaiseke ya Magena egotoka emeye ward ya bomba baborabu ekero yari gucengera amachibwa maya yo mwako eta gukwana no mwalimu munene bwe skuru ye Madam Scholastic wakiranya sambi yamono singinji yo bwaye aso mwaka wechiri bubere na marongezera na isato anyare to tuanzira tukanyara matokeo ya mayamono ayaga ikirete skuru yetu kwa number 1 asikenya nya sub county number 3 asikisi county nawe number 33 asikenya amachibwa maya no kubwatirana na koba no mokia aso gutwara chimbwa chingi ya obisi botangani ase skuru ya Magena Girls ikero muntakorora no gosomya skuru yetu niego somya abantu nigo bebeta mono syllabus to cover as in time ero bono division yabe nyingi kaiga skuru yetu no so ime to ko mwana naro abana te kukira sekenga kie class wana no rio tate ke to so mesa uya kirete tabu ati otherwise ya wasoma ina secrets secretary ana mono is discipline in totality na boygo o crown news o kuya na nyasa no saba mono gusangano murayi bwa borokia be skuru ye ni gatebanga ni gobero beretyo bya asogokora bya
anene asa matemu yo mwaka oyo iga. My name is Naomi Sarange, the school head girl of Magena Girls High School. Today we are grateful and thankful for all the guests who have been invited to our school for attending these and gracing these events. Above all, our secret to success, it is putting God first, being the most disciplined girl ever. And this year we are planning to achieve more, and our target is 10.9. That is our mean, our upcoming mean, and we believe that we'll be here once again to celebrate the victory of Magena Girls High School. Omwalimu manene bwe skuru ya sekondari ya Amasege SDA oyubego ikirana somo yegoywe igabolia aborokiwa ba Uchigosoji University kogenda gutwana echimbwa chingiya nonye bale ale na baiboli. First you go make sure you are disciplined, know which you are friend, interact with people who have good character so that you are not cheated like we have seen in many cases in the past where young girls of your age are cheated by a conman and then you end up being killed in a room shamefully. So make komenta naye omwemisiye bwe wodi yo Beatrice Kerboni go igaboli aborokiwa we komenya obogi maboli abaiboli babo bakonyara. Live by the means of your family. Yani abana bamenye no konyora kwa baiboli babo hata kama watakuwa university, kwa sababu pale university kuna kuanga na challenges mingi. Pesa stoshi watoto vile wanavyotaka, wakiteka next step ya kuwa support huenda wanaanguka, hata wengine wanauawa. Hivyo mkienda pale shuleni, you live at the means of the family. Kama familia yako iko na pesa kidogo, unaanza na hiyo kwanza. Usiende pale uanze kuishi maisha ya wale wengine ambao wamekuja na pesa mingi. Gikuripoti likitasinikia unambe ya Mokiandizi TV kurwase skuru ya baiseke ya Magena yukutoke meye wodi ya bomba baborabu ilitene nkuru kwa Dipon Hasanya n'abanyaruka bakoreye biya Kigima Evelyn oise kuigwa gati abanga barota ndetokogenda School of Medicine amane bibanyorera Mabagast University n'abanyarako bakogendera mone chisemi cyabo tobaganiriye mayachinga kibagenderete amona masomo ayuna bwegombye mono muri kyoito Dipon Asanya ime ya ekenyorokia matunu asensemo ya Nyaboli bonge constituency nyalibali chache nige ya mata ya manyale ko bage weso kena ko bolio gokonya inde banyale ko bakonyora chinchira cyo konyora obugwenya na yango batikana no mu chando nyale ko bakorekana se ya mate yo ko bwatekana na bange banyale ko bagosiria amaiso abo gose obugosiria okonyora ko ligereria kubatakana na abamwe abanyale ko bagutara umucando yeso bangwega ningo bano amate yaberege kurera se abantu babwato moyo bokonya na bayigo barayi gwesona ngatina kubakonya asikire batamanye tige kwirera umucando yuna kuganya babe bakokonya kamo naso kwenda se kinyagitari elio koringorwa na kumanya umucando oyonoroyi asibaterera nibo bagwetera chinga kinko Kegima ase batari konyara gokora kende ase bande babononya no gokwana kwababereire ako Kegima Muriki oito milode momanya nanyara ko bagusanga muri amate yina gutwargenera batiro kubati amate emo kunwa ase kenyaro kenya boli bonge ime amatunwa bunge nyalibali chache ningo erino kugania maiga yoborwaire botamanyiri ko bwata enkeyo ase batari konyara korora nabayigo gusiria engwana yabo kebwekerano egento keirire enkeyo kubwata nemechando emenge nonyego ika konyora endagera Florida nyarindano yomo bwabana benke yaiga niga gotwera egatialia Amerika gwetera ase aine kyabuna nigo abana bamwabo bande banyalire gusiria amagima abo kubwatikana no borwaire oboiga mianza kuanzika 2016 pira niko hivi sasa ninatumia fimbo kuongea ni sita miguu sasa tembea ni sita naanguka siwezi kutembea sasa sistangu ameanza na yeye kuonjeka pira niko hivi pira nimeanza pole na yeye ameanza hivyo macho pole kuona hakuna kutembea hakuna kuongea hakuna
Wengine wanatuambia tunakunywa pombe na hakuna kukunywa pombe. Lakini kwa hii boma yetu sisi hatuna chochote cha kula. Pesa hakuna, kila kitu hakuna. Hata kitu ya kukula asubuhi hakuna. Tunakaa njaa. Nimetoka hapa nipelekwa na mama yangu General Hospital. Wakasema sasa hakuna ugonjwa. Hata huyo ndugu wangu amekufa, walikuwa wanamwambia hivyo. Yeye ameenda mpaka Kikuyu. Ni yeye alianza. Lakini amemaliza shule, amesoma mpaka form 4. Baba ikutambara chini kama mtoto mdogo, mtusaidie. Kwa hii boma ni mama tu. Umuswati Evelyn Yachiro oyo nyomire agocha asenkeyo niga kwera buna isebyara achagete kurwara goika abana bo muchoyo barwarire bonse abande goseligwa korwa chinsobo goika koirana sobo. Lakini walikuwa vizuri toka hapo zamani na yao wanaendelea polepole. Hata babangu hivyo vile alikuja kakaa hapa, alikuwa na mimba akasalia hapa mtoto na akaenda kwake. Vile alienda kwake akaenda kufukuza kutoka kwake. Sasa ndio akakuja kukaa hapa. Mzee wako akumfuata. Watoto wako wako nyumbani kwake. Nyarira aenekia buna omogaka oye amoseretie engaki abete omoko engana emogosete na sabeire kagweta chinyagitari hataranyora bogwenia bonde bwensi. Alikuja ananichapa na mpiga na kunywa pombe na niambia sasa unisaidie chochote. Nataka niate mtu mwingine hapa. Akae hapa tunasaidiana yeye. Sasa mimi nikaona sasa kuchapwa. Nikaacha watoto hapo, nikakuja hapa kwetu, sasa niko kwetu mimi. Bono nigo ogusaba kwa rurwe gucha asonde bwensi obwate omoyobo gwancha wesokia na kurwa obokonyi gucha ase enkeyo. Government level kama mko na uwezo mnasanga kucha muangalie hii familia vile wako hivi. Hakuna hata chakula kwa Samaria wema wakuje wasaidie kwa hii familia. Haya ndio tu haya tunaomba tu. Ripoti ya Egetaseni Kandizi TV ile Italiane Mildred Momanyi. Bienvenido maliki oito Mildred Momanyi maigayo kobao ase amatukata tobono ni gomora igwense Daktari William Ruto nyara kobaga okora etaro ya ye asorogongorwa ko sasiritukoria lero nyara kobaga wikirana ime county ya Tana River. Okwana chinga kichoko cha kiana bakoro tutemero biro au ya magendero ime county yo ya Tana River Ruto ni gabaga kwenekia bune serikali yabereke kubeka nsemo chibesa echo kirachiko konya bali mono babete bagwa n'umuchando bweto kubatkana nimbure nyinge yabeteke kwenekiwa ase county ya Tana River koirera abanki babo gusiria obomenyo nigo bayigabaga kwenekia inse serikali ya Kenya Kwanza nigo bagochako agochoko bwatani abakenya bonsi asamangana ya magendero. Haya. Hii hanjam. Tumekubaliana jameni. Vile vile tumesema ya kwamba wale watu ambao wanaishi mahali ambapo sasa makwao yamebomolewa na mafuriko, vile vile tumekuja hapa ili kuhakikisha ya kwamba tunawapangia makao, na tuko na milioni 300 ya kuhakikisha ya kwamba hawa watu waliokosa makao pia tunawapatia makao mapya. Tunaelewana Tana River? Hii Tana River tuko na mambo yenu ya mabarabara, tuko na mambo yenu ya stima, tuko na mpango ya maji, tuko na mpango ya matibabu. Hiyo kazi yote tunataka kufanya kwa pamoja. Ndio sababu mimi nimetengeneza hivi majuzi serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na wauliza wana Tana River, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya yote? Mnakubali tuwe na
baraza la mawaziri yenye sura ya Wakenya wote na sehemu zote na pande zote na mirengo yote na Wakenya wote, ili tuwe na nguvu kwa sababu ya umoja wetu. Hebu wale wanasema umoja ni nguvu, tuungane jameni. Ya serikali ya Kenya Kwanza nigo yalire eirangane chikobage gosira chiskuru chirichikwena na mwekero yobubundia hainganyara ko bakwene ko litikolia rero nere umuterene wa waziri Musalia Mudavadi chinga Kenya ko bakirana asomoyega bukoigora ogochengera kwe miaka emie ya moyo chiskuru chiTVET mense ya Kenya murobire nyara ko bakwene kiwa asiskuru ya Kabete kuko na chinga kiechyo Mudavadi nigo bigabaga batane serikali aberege kubekense mo chibesa chinyinge kegima ekyo kirachiego konya asugusire mirubiro ase chiskuru echichokurwa amaigero yechigasi cyo maboko chinga kyagenderete kurwesege togo cyase abasaye wesokya na kwenyorera amaigero note nabange babo babire bakwenyorera amaigero yayo babire bagokonye kamunaso konyora chigasi ase chisi chesko. The government has invested heavily in TVET infrastructure to stimulate regional growth and equity. It has upgraded and equipped TVET institutions with state-of-the-art equipment and machinery to ensure Kenyans trained in TVET skills are globally competitive. Furthermore, it has mainstreamed TVET for differently abled trainees through our dedicated TVET colleges. These initiatives have enhanced the demand for TVET training. As a result, enrollment of trainees increased by 51.8% from 250,733 to 380,638 during the financial year 2021 to the financial year 2023-2024. Medium-term expenditure framework period, the enrollment of differently abled trainees rose from 3,301 to 4,497 during this period. To support the rising enrollment, the government scaled up the recruitment of additional trainers. In the 2022-23 financial year alone, 1,300 trainers were hired. Recruitment of another 2,000 trainers interviewed during the 23-24 financial year is at an advanced stage. The government's scholarship program, focused on the trainee, has ensured equity and inclusivity by providing grants to needy students. Over 1.95 billion Kenya shillings has been disbursed this year to 52,500. Nasenchire moyo ko ineki abuna oborendio wikiranu wabere boko ineki wa imeyense ya Kenya niga maunturi abakawo korekana asense moyo butiniri bwa banyanyimbo abwa seri tukoria rero goseo yo chorwa koba omokonyi bwo inspector general bwa banyanyimbo Gilbert Masengeli abaga ko die eira yo chikubwatuka obokoreri buru bya sabana inchi amaunturi yo nigo achire magayere omurayibwense Daktari William Ruto komo chora Douglas Kanja koba omoteneri bwa banyanyimbo omochore ngana bugira chikoba yokwanerwa ase ebunge nanya nabo nigo Gilbert bigate bire gosaburiria abakenya banyare koba bakwenekia abanyare koba bakobwaterana amona banyanyimbo asobokoreri bwa bwakira litiko. Our first DIG, grown and brought up in the service, and that's why most of the time you are hearing people referring as to the new DIG as homegrown. He has grown through the radar from a constable to the level of a DIG. Mine is just to wish him the best. I want to pledge to work within the rule of law and as per the Constitution. I am ready to guide the officers to ensure the public get the desired services, since security is our priority and safety of each and everyone is our responsibility. The common mwananchi, the Wanchiku, should not only feel safe but be safe. Togosuka mutua sengana erengete siasa nigobono ekiama gia PNU ekiokere egatie vyama hebyo bikorosia
obomo bwa Azimio kianyare ko bage gwesokia ise umurai bwaye Peter Munya na gotabani gokera chiko bage koraria bwango iga libakera nyare ko bage koira ya magega ya ababwata nibe kia makeli ya ODM gochorwa ko baba wazia serikali ya Kenya Kwanza nigo munyaberega kwene kia buna ogwo so ogochorwa kwegatia baraikorwa ODM go so serikali ya Kenya Kwanza nigo kirachi kubeirera barabwo go sinyoko basensemo yo kwamireria serikali bareinse yobomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya asebatere buna sensemo yabo buna PNU nigo bagochia kogendera kurwa maskani gochia sabo watani bonsi ba Azimio kolende nigo barachi wetenenera asenchemo yo kwenekia obokorera burubya anene bwo kwamireria serikali kwenekia buna aba Kenya babeire bakonyora obosibule. Alhamisi ijayo tutakuwa na kikao cha NEC ya chama cha PNU ambapo tutaamua msimamo wetu kama chama kuhusu uhusiano wetu na muungano wa Azimio. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile chama cha ODM ambayo ilikuwa chama kwa hii muungano wamejiunga na serikali, na kama wamejiunga na serikali hawawezi kuwa kwa serikali na pia wawe kwa upinzani. Kwa hivyo kama Azimio imesema imekuwa sehemu moja ya serikali, sisi ambao tunataka kukaa upinzani lazima tujitenge ndio tuweze kuendelea kutetea wananchi wa Kenya. Kwa sababu nchi ya Kenya iko na mashinda mengi sana ambayo yameletwa na serikali iliyoko. The way our constitution is structured, there has to be two sides. There is people who are in government and then there are people who are supposed to be in opposition. You can't be in both places. You can't be in opposition and be in government at the same time. So, with a lot of respect to our partners in Azimio, led by a man we respect a lot, Raila Odinga, tunawatakia kila laheri katika serikali. We wish them well in government, but they must make a decision to move completely in government or stay in the opposition, but they can't be in two places at the same time. We are just saying, we believe we can play a better role ourselves in. Paguska motwe omobunge osuna East Junet Mohamed boigoniga nyalire koba gago tuter bagusokoraria bene ganigo ekiama kirigia ODM getigarite goba asobomo buria bwa Azimio gukwana mone chinyamba choboraria nigo Junet boigo ndeko bagago tebanga okubwatekana no gweso kyo kwa egati ya abarai abanyara ko bagochora buna abawaziri talige tamukagera chikobe kwerera ekiama kigia ODM kurasa bwa Azimio nigatere na asensema yabo nigo barachi kogenderera kwamiriria serikali ntego chikirania ari abwenerete ase abananchi asmona beriga kwegerera ekiama kia ODM no tana ni ogetigarite koba ekiama egetimu kegima anena sevya mebire ase obomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya na koine kia buna nigo bakomo koboko muraibense Dr. Omurai bosomuraibe kia mekio Raila Amolo Odinga achinga kia guchukuruanirira ekerogo asubunya kerogo bwa AU. Watu wanasema sasa mambo imebadilika. Sisi bado tuko ODM. Sisi tuko nini? Vile Leisula amesema, unajua nchi yetu wanasema kuna 3 arms of government. Kuna executive, legislature na judiciary. But unajua baba pia ni 4th arm of government. Yeye pia yako kevi yake. Yeye pia ni mtu unamjua. Kazi yake ni ngumu. Ni mtu ambaye ako na wananchi. Sasa hawezi kufanya vitu hivi tu bila kushauriana na baba. Si namna hiyo. Yuko mtu anaweza jaribu hiyo. Ukijaribu si utaanguka tu. Sasa sisi watu wetu wengine wameingia kwa serikali. Watu wengine na wengine wataingia. Lakini sisi ndani ya bunge ambaye mimi ni whip bado tuko ODM. Tunasimamia wananchi na tutafanya kazi yetu kwa bunge vile wananchi wanataka. Na lazima serikali ambaye hata kama wale wametoka kwetu wameenda
Wasipofanya mambo kwa manufaa ya wananchi, bado tutapinga tu. Bado tutapinga. Lazima wafanye mambo kulingana na vile wananchi wanataka. Tumeelewana hiyo? So sisi kama ODM tutakuwa na chama chetu cha ODM. Raila Amolo Odinga. So mtu asiseme ya kwamba sasa ODM imemeswa. ODM hawezi kumeswa. Hakuna chama kubwa kushinda ODM hapa Kenya. Hii ingine yote ni kama kuku, ni vitu ndogo. Egati ya barai korwa asegesaku kia mulembe asoro gongorwa westa nigo banyareko bagwesokia na kuba mochia abarai abanene korwa asegesaku ekasebate nigo bagene to bagwesokia nabo koreta na goreta ugwatanekana huku kwanyareko bokwene kiwasobango igane korwa se orogongorwa western kurengana barabu nigo bataire na asegekege tambe nigo babeire bagutwara obwa matobi yabunegesaku kia mulembe akorende gatia barai yabubwate biroge bidena ase serikali nigo batara agusbatarera niyo kuboko asegesaku ekiana na sensemo ya magendero asibabere bakubaganya kubwatirana na barayibonse kurwa buruya iro kwenekiwa na magendero abere gakwenekiwa asensemeyo asechinga kiece nigo muri kimonende bekyama kya UDA Cleophas Malala abere gakuro kubure ucha saba sabeke goli ya Genzi gokoba abatoerero nabo igoko bikore kose korera maganyabo asenchira ere yobwororo ero kwa serikali chingaki koikerania ali abwenerete. Hakika Mwenyezi Mungu ametubariki, sisi ni watu wa Mulembe. Tumeshikana na hiyo mambo unasikia Luya Unity. Sisi tuko united. Lakini mbona hatuendi njia moja? Tuje upande wa economy. Tukianza nchi hii Western ilikuwa na nguvu sana. Sasa tuko wapi? Na wingi wetu na ujuzi wetu na watoto wetu ambao wamesoma, mbona sisi ni maskini? Mimi naomba Gen Z. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi ni kama nyinyi. Mimi sitaki muendelee kukufa. Sitaki muendelee kupoteza ajira zenyu na vitu zenyu. Mimi nataka hizi points ambazo mko nazo on issues of accountability at the county level, at the ward level, and also at the national level, we get a structured way in which leaders can be accountable to the common mwananchi. So mimi nataka tukae na nyinyi chini, tuelewane, muniambie jinsi vile mngependa tuhusiane na nyinyi, so that malalamishi yenu ifikie serikali bila mtu yote kukufa, bila mtu yote kupoteza. Togos kamotwe nigo egati ya baraibe chikanisa nene kurwa se dini yege Islam banyareko bagweso kiana kobole serikali egendere amonomoro beribo kwaligania chingwa ne chiranyareko bachikwenekia achanyareko bachikoirania nsama berera siasa nyareko bakwenekwa kubwatakana no korobekana ho kwanyareko bagokora wamanekyo mbekeria ya jensi abaraya bo inse yake mbekyo ke manyikante na subke mnigo bamuganiro murabese Dr. William Samuel Ruto kwenekia mnango tegererare amaganyo yekegori ya Genzi na koyaikirania eriogo keania chibura buru nebrukane yaberege kwenekiwa imeyense ya Kenya. Sisi tumeunga mkono vijana wetu kwa yale mambo ambayo yamezungumza juu yao. Na sisi kama SUPKEM tumesema kwamba ili mambo kama haya iweze kufanyiwa kazi ni muhimu ipatikane mazungumzo, kama vile katiba yetu inaturuhusu kwamba lazima ipatikane njia maalum ya watu kuweza kupeleka mbele mazungumzo kama haya. Lakini pia haiwezekani watu kuzungumza bila kuangalia yale maumivu ama upotevu wa maisha ambayo watu wameweza kupoteza maisha zao, na tunasema kwamba wale ambao walihusika watakikana wapatikane. Roboti oruo ruabara ibedini yege Islamu mwanchomo ligerelia na rogo tokyo mwelio bwemanye Jumatatu chinsa hisato cha wanapatiko na manke twa kwaganete kurenda sengencho yebiro twachire tukorere gaigo mwanchomo ligereka tugwa kirangambye mono ase mugenderete goto ligerelia korwa bali mugende toto ligerelia TV channel asense moye mitandao Facebook na YouTube tokuba kirangambye mono ama ona bari kibaito bonse bari twagwatirana soko ene kyabuna mangana yagwikeire asenchira iyobekiranu nyora buna butambe ase merobero yonsi ya Ndizi TV na botonyora asense mere ya YouTube wetera Ndizi TV
news na boigase website yaito wetera www.ndizitv.net ire togendere gusanga asobwamo ana mange Evelyn Sultani ariko tukagaiga ase emanye chigosori gotorera renge emeroberio yanyare ko bayikwarigo ni bene anene ase umuroberio bwa amariganio anene chigosori cyo kiranyara ko cyo korekana sorogongo Ruagusi ime county ya Kisii asobwango gantuaroche asamangana a regional Kisii county was the host na bono national gagete nesemo ingia kabisa ira chikobe kwa eneka uchumi ya county ya Kisii yanyare ko bage gotingiwa ngate sutani na chaira na sobwango kegima eri atumanye na no ko eneke buna mirubiri gendrete limikiranu kegima abagosoria baigamba gendrete kuyarigani kegima so cha ko enekia egosori erengia kegima ase abonchoreria ribagani lino ranga chigosiri chinigo chira chikoba chikwene wase skuru yabamura ya Cardinal Rotunga ase skuru ya Kisii school na boigo getikeria kya stadium ende ndo tosaba mono omorembe obotoera rubone kirechinga kyechi chigosori ase chisemo chiria cyo gotingia oborendi korwa somo county commissioner OSPD abantu bosi kumenya ko mokwene kya una mwanyare koba mokoenekia oborendi na boigo na twate baseseme abonchoreria nyakore omungino koni bitungurumu no koni no nyachinyo gari asokie naye gose no rute kabesa mabuko misi to kona mwana yichigosori twarore chiskuru chakire gosieka ase umutimo koberusa ikorengana ase tamu ya kabiri korengana ne kalenda ya masomo na ndentro cheko bwatkana no kurubekana kabagari abasabeke wari ya Gen Z bagendrete goteba na wika bagendere kurubekana metekero kende na baba nambaro kero bachire kagari bagochia baiboli mbali kobakin kobwati abana babasi bagotara ningi bagokora kero kende nabo at some time go film na aba nambaro barabe tempted kobwa ase nini kobase amandamanayo mwana gosoka guchiagu no arasa amandamano mete twarore ibintu bya biri bigokorekana abantu babiri bagusira magima bokorenda ogosaba kwane nkuri n'abana bekera bakwendaka abayibori tigaturigererie abana abana ngai bagogenda ninki bagokora akeroke ntocha korete robot no mwana agenda gari gokora kurobekana endo no mwana mukogendrete na masoma ye kusonyora muchandonde gusoba gakoraswa tigatoene kibuna abana chinga kibare kagari ngokora barekerike bwenerete ase chinga kichibwenete nandinare ase abwenerete tobariganie ase chinga cheito toro tote gati ya homu akibairwe na bigo emechando banyira ko bagwetera umanyete chinga kibune china chicho gokwanira abana baito no baiboli mbara batanya konyara libara no mendo no gokwanira umwana bobo bwatere kwasa konyora chinga kichingia agechikubo tukamete mambia maandamano na karara gechikubo tukomambia boka bwatereria tebe kwasa na gechiku aende gochiago bwatoke ochikonyoranga no mochandore ngoro kurendi ne challenge enene una bono abarimu bagenda tukabako bwatuka banabo kibagoswasama ko aitobuna abaiboli tunyara ko batokoro tote especially mbaro bagenda tukabakwariga sama tema manene ikirasi 12 giya gatana gatatu na ibinde bingi chinga kibune tunyara ko batoko manyeme chando bagwetera igira chikobage kogera labda mbakora byase amatemwa none tari ase okorobekana abaroki wabarachwesonani twarorire abantu bagotebagige binyuwa byo gotindia marwa tancheri asaririe kegori kyabasayena abana baiga kero bachireka muibori ene kyabuna mwano na bekire bya tari gochwesonani ase binyuwe biga na baigo sarwe chingenjo abana banyaruka mono barigereri umete kwigunde abarokia bako raramika gose bakwe murunganya buna aikero konyora chinga kinyinga abaroki wabakwira ne skuru kwanyora abande bayiranire bebwatiranetie nerebya abayibori torenda bana imano kegimengane yoyo bwengi na obunyugwa bwa marwa tancheri Evelyn kagete baro ne challenge ucha sabagambi baita sebinyoro timanyete gosena kikoirira iga by the time abamenyi bachagwe soke korobekana it means ngensemanero erare temeremo ya numba 10 Tuloche abagambi baitu ngaitu aenda bono tutariko batokwenekia unatonyera ko batogosiro somogano lyo korwa no mosawo makabata tango umiet uyo gwata chingurura nyara ko bakweri misingwa muri age tamkero muneke ningo bwente ko mochigwa noyo ko engamaru noyo konya noyo kubura noyo konywa akini rende abonsi babwenerete ko mochigwa yekogero yo konywa maru na mete konywa maru tari gento kerekia akurende ege guchaka noyo ko engamaru aya oyo ko engamaru abeta engamaru ayu monto yo ko ntago chikoyanyora yaoni monto ko nyitago chikoyanyora aya ingo bono to gochaka bonse pingo bamochia tore eto gochaka nori yo ko engamaru
tumenye gocha no riokonia akiri rende oyoko nere mono gekogera oyokonia ono oyo takwenga oyokonia takonyora asa kugura ko yes yeah igo yokoenga bali bakwenga maru manyabuna maru tari maya abereka gosaria abasae no ntire abasae boka nonya bagaka abantu bekegoria kenene nona bangina squeeze ase kenyoro abangina bagaka banyura maru bintu mbiri gokorekana ase mechi abandi batigire mere masengenche ya maru igo ababisabo burendi abagambi nyumba 10 tomorore mokonyo muraigwense igabeke kambia sorogongo rwa central nandekera asago etakire county enene korwa sensameri ya central agotebenga chi county commissioner aba deputy county commissioners nabagambi you are doing good job inogosemega na tare mewa e county ya Kisii harabori mabori ya birata toiga osebanto mbeso kibatebenga yaya miri materi gokorekana ga senchire obikirana arakirende nana sensemende semo yoburendi nkomo chwerege kogera ba bisabange twarorire nabo ba kwewari yaki montako gena baroche amarungoni ware kinyoreka maru asariri kwemurungane kwabira kwene kwasabanya kinyoro kore ndasengencho oriyo gosono oriyo kwenga gosono oriyo konia bwate nibo omwira ochiawo motei obisa kidogo lakini rende tigatoire na kire igo manyete bali nane bono igento ngero ngokumeria konyoranga nonyo umugambi omanyene akori recruit aba youth bali bakokuna bunyumba 10 boka igo barabarebe Ngaibono bagochiko. Bagochiko bwato morebi kora morebi. Kira kibaranya ko bagosiria amarwa ya se binyoranya barabwa banyene nkunyumbare igo gakogenda gosiria marwa iyo amotiokera byote beni ndagera yane ochenche kerenge ndio matenga. Ngana bara deba kora mbekera na inche bikeigo nasiba. Irinde tumakora yane na kyakubwate. Anyway, asonsi kianda helikomi Evelyn amaberasi scenario baraya bange besokire baboririe kiombe ya Gen Z banyara ko bagotegerera abange twara kurwa se kiombe kelia boyo kia abaislam batanga chingwana chigendere patise kuligire njetindo kya chingwana chanyara ko bachiko genda gochia mara yugenze na tatenga na form kiombe kelikia jara nyara ko bachiko okwane na chingwana chokole tombolembe no kubwatana ase atebete abasange 50 iga nabande babe emia banyara ko bakubwaterana temedia sengane ya chitekanda guchike kogera bwango ntwara nanyara ko bagakoraria bono baraza yaba waziri yanere ko beko ba complete chingwane chinchira balini bo kero kinde chiwe 20 nere okoreka chingwana korinde no nyaba waziri aba bagochorwa inyora buna ebunke nere gocha kumwenyenere gochigotwira tumanya nani ngogoso ase wizara ostari gwasomete amarieta ya chira ase ebunge ngochire kuba unengia kero kendo naro rachikororekana gosekonyorekana ata tabwenerete goso ase wizara iga nandine chikumubiterere umurai wensabe gakurie nchirende gosegochora omungao oyurachiko so ase serikali untoganyete torara machibwaya enegati amaunchire yari umurai wensa gote nagenderete gokora akorinde ntoganyete torere chingwane chigango korekana chire obwatanirira baraikorwa ase abo mubwazimio none obabekira ase wizara abasaye mbagende tukorera bagatana mbara ewe ase serikali bara batagete batagete ribagari abase serikali kurenda yonsi ntoganyete erio torore na emirubiri murai bwensa bwate nere yeye karagende tukorwa chira asaba Kenya nacho kwikirania amagani yonsi ya basaye tumenyete balini korwa sensameli kwa merelia serikali ngabono toro chegatia bara ibanya tukoba gochora ase chi wizara rochenga nsemo elia ekorigeria emirubiri botambe ya serikali liko nyara ko bagi ko yepinga serikali na ko yamereria rotine chiko bego twara chinguru chise ineke gimana komurekera gati ya mamocho ya serikali na bego twara chinguru kurengana na barabu na babere bagoteba isokorigereria byamane binge birasa mu bwazimio ndo bwate kyama kya wiper na kikenye kikerusia pia ni kikiara rego chikwerusia igo okwerusia oko asomo bwazimio tokumanya gose mbachikorosie coalition yengao mbachikorosie obomo bwao gose coalition yengao egatia sebya mabiri bigo tigara asazimio tumeto sembachikoenda kwero kazimio ose barachikorosia kiama gose obomo bungao enyora nigo bateba bnani barabo ba mwindustry omurai bekema kya wiper Stephen Kalonzo msioka ko murwana bigwekero kyo borai
nyora boigo omorai Azimio Raila Odinga nige nyora asobo gatagati bugo tameke decision ko bwate kananga na tagete boige support the government rini nyara ko boige kumwendo skurwanira ekergo kelia kia oboteneni bwa AU na boigo na ande gatoka nere ore the official opposition leader akenya ro gatagati bugo make decision kero kende ngati ye bitambo kero biribye irete na kumubetereria nyare labda gwanchira na amo na marago ya serikali nga tigatoro cia serikali ya chikoba ye korokia ebicha yo mukenya muyo Tarigira bali banyare ko bago to kwanira gwetera sechinjere che bitandao. Kurasa sema mitandao ndio chege gati yabo Pius Osore chairman yechi sana kwa gateba korwa gesere nonde ime watching live adorin kemto muenga korwa chinse mochia kebirigo nera goteba buna nagendrete gotobwatia kegima bone gati yabaria ndoche bagendrete gotumachi jumbe chiabo nase ensemo eria ya Facebook ndoche gati kage chinde chia siri rake korende mwanchu murigerito kubakerambia mono bari mwensi mogendrete gotobwatia. Aya ama ya gosemanya Jumatatu nganyara ko bage gosirwa senchera yobo ikirano mona bariki baito bamana maya bare asebinyo kirenga ekeneno kwene kenga gwate kabanyare ko babako yebwato katonyara ko ba etogusanga mona aseri boyerimo manche muri yo nyero twabatiranira sense mwe imenyerero ni gakoro kwa leader Moseri tayane Evelyn Osero Sara mumanyi nero nyara ko ba kwene kechipicha manero gichago chera senchera yobo ikirano liene ngoro kwa Josephat Amisi to kwanelia obo tukobotero no bego boligalyo buya kwemera bule kobotya imyandize TV.